Мовлад дешначу меттехь боху, оцу меттехь тешалла а беш. Мовлад дешначу меттехь цхьана шарахь, хӀинца хӀара минот, юха и минот тӀе кхаччалц, ши бутт дӀа а баьлла, 12 бутт дӀа а баьлла, и хан тӀе кхаччалц маликаш лаьттар ду боху. Цара цхьа хӀокху цӀийнан охӀланна доьхуш хир дац цара, хӀокху куьпахь доьхуш хир ду цара, везан Дела, къинхетам бе бохуш, уьш дехар хир ду боху маликаш. ТӀаккха маликаш вай къобалдеш, вай им диллина ма дай къобалдеш. ТӀаккха 1000 къинхетам тӀе буссур бу боху, доккха маьӀна долуш ду, 1000 нур тӀе дуссур ду боху, боккха къинхетам бу иза, 1000 бала а, гӀайгӀа а дӀа а ойбур ду аьлла, меттехь яздина ду. ТӀаккха Мухьаммад пайхамар вазвеш мовлад дуьйшур ма дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, вайн пайхамаро ша везначо бен и дуьйшур ма дац, ша веза а везна, и мовлад дешна волу стаг, и шеца ялсаманехь цхьаьна хилаза а вуьсур ма вац. Онда тешалла. Веза хила волчу Дала массо а меттахь къобалдойла хӀара мовлад дешар. ХӀара мовладаш дацахьара, эвлаяийн беркатца, церан беркатца гӀуьттуш шовкъ яцахьара, зикарш дацахьара, кху чохь дуккха а хӀуманаш эшаме дахана хир дара. Дуккха а хӀуманаш эшаме дахана хир дара. Эшам хир бара, хьуьнца а эшам хир бара, хица а эшам хир бара, лаьттаца а эшам хир бара, хьайбанца а, гӀолгӀдурца а, оцу Ӏалам ша дерг дуьхьал даьллий те вайна аьлла, эшам хир бара вайн. ТӀаккха вайн дегнаш дарделла делахь а, тӀаккха къизалле даьлла делахь а, дукхахболчеран даьлла ма ду вайнаш, вайн ца даьллача, яра бахьа хӀара гӀуллакх бахьана долуш, мелла а цунах салахь хуьлуш, мелла а тӀетовжийр йолуш, и гӀатта йолийла цӀе хи тоьхна дӀайуьйш санна, иштта лаьтташ ду, хӀокхунна тӀе латтош ду.